Эстӧн бур, воздухыс уна, простор, синваӧн он кыдз змея мунӧ ылі Краснӧй Горкаӧ. Вот, но километра 3, значит, эстӧн эм. Вот сія петляйтӧ, мунӧ, цветыс сложнӧй, не просто сія зелёнӧй, а кытӧнкӧ зелёно-коричневӧй, зелёно-охристӧй, зелёно-голубӧй. Вот, но вот талун, например, кымӧра, поэтому цветтэс сэтшӧмӧсь, а мӧдпырся цветтэс лоасӧ совсем мӧдікӧсь, потому что если шондіа, эстӧн совсем мӧдік палитра. Краскаэс эд нія. Нія, ну, сӧстӧм чистӧй цветтэз нія. А природаын сэтшӧм цветтэс абуӧсь. Нія быдӧс цветтэс смешаннӧйӧсь, составнӧйӧсь. И палитра сы понда и керӧм, чтобы цветтэсӧ адззыны сэтшӧммесӧ. И чтобы художникыс точно сэтшӧм цвет адззис и пуктіс сійӧ картина вылӧ. Только сэк вӧлись картинаыс пондӧтчас. Так, о, вежокыс эстӧн эм ни, вон сэн ёлочка быдмӧма, лет 10 назад сія эз вӧв эстӧн, ме сійӧ эг адззывлы. Раз мунӧ, два мунӧ, и кымӧррес главнӧй. Природаыс сія вежсьӧ ӧддьӧн чожа. Лет 5-10 пройдёт, и эстӧн мӧдік лоас совсем. Но гораыс-то силуэтыс оз вежсьы, сэтшӧм и кольччас. Вот кытшӧм сія эм. О, так, а эстӧн такӧй. Он, нія всё ещё зелёнӧйӧсь, ме думайті, вежӧсь ни. Всё ещё зелёнӧйӧсь. Ме Краснӧй Горкасӧ сійӧ быдӧс почти рисуйті. И эстӧн, и шӧрас сэтчин, вон, и сэтчин трамплиныс дын, и даже Дёмина саяс. Картинаэс уна. Но мыйӧн эстӧн местаыс сія любимӧй, удобнӧй. Вот любӧй пора чожа локны эстӧн сулавны и рисуйтчыны. Гленитчӧны меным арыслӧн переходнӧй периодыс, вот октябрь, кӧр листочеккес етша ни, чтоб етшажык рисуйтны. Шутка, конечно. Вот, и тулыссӧ апрель. Вот апрельыс некин оз гленитчы. Грезь, лым, а мем гленитчӧ вот сія лым столаэз, лымоккез, шороккез котӧртӧны. Ме дак шуа бы, эстӧн эшӧ полчаса уджавны, лоас ӧддьӧн бур. Каждый художник должен работать так же, как музыкант, каждый день, потому что потом рука очень сложно настраивается, когда долгий промежуток и ты не работаешь. Часа по два, ну, два это очень мало, но хотя бы по полдня ты должен сидеть и работать. Но у нас художники, они все практически разножанровые. Вот Леонид Брашкин — это гуашист, единственный, причем не только, может быть, и у нас в округе, но и в крае, потому что мало художников работают этим материалом. Потом у нас есть художники, которые работают пастелью, это Ольга Жданович. Она очень тонко чувствует фактуру. Моя мечта была быть художником, и она у меня воплотилась. Каждый художник рисует природу, воспевает красоту нашего края. Вот эти наши вот полуразрушенные деревушки, домишки. Вот. Рисовать красивые здания — это как бы не очень интересно. А вот то, что вот это вот уже старина, полуразрушенность, забытость, вот это красивый мотив, лейтмотив для работы. Я собрала вот это вот графический свой материал и придумала вот эту композицию. А то, что вот там с лошадьми, это тоже пленэрная работа, это тоже есть у меня вот такой вот набросок. В основном я делаю на выставке, потому что каждый самый художник должен иметь выставочные варианты. Тот художник не художник, если он не выставляется. Для чего, да, работать? Чтобы хранить в закромах? Нет, мы должны показывать это народу. С детства притягивало быдӧс вот связанное с природой, и как бы отобразить вот как раз искусство сія меным сетӧ, то есть быдӧс красотасӧ, кӧдӧ басӧк местаэсӧ миянлісь, кӧдӧ вот казян, адззан, и сійӧ через себя как бы пропускаешь, и сія воӧ уже в работе кыдз отражение души, вот, любовь к природе, родной край дынӧ. Миян сія сэтшӧм богатӧй и разнообразнӧй, и уна ӧддьӧн энергия сетӧ. Вот, и сысянь натьтӧ вот зарождается кыдз художнике, сідзи в мастере, вот, любое изделие, любая живописная работа. Меным натьтӧ сьӧкыт сейчас кыдз бы вспомнить, мымда книгаяссӧ ме уже оформила, слава богу, кыдз бы уна. И ме даже гордитча, что писателлес вот обращаются кыдз бы ме дынӧ, чтоб вот оформить кытшӧмкӧ книжкаэз. Самое интересное, натьтӧ, вот то, что кӧр лыддян тексттэсӧ, сійӧ жӧ через себя кыдз бы быдӧс пропускаешь, мый вот мӧдӧны писателлес висьтавны словоӧн кыдз бы, ну, а мийӧ уже либо графический, либо живописный кытшӧмкӧ графический рисунок. Вот. И мукӧд пырся, конечно же, овлӧны сьӧкыт темаэз, кӧднӧ вот выразить в рисунке. Словоэзнас кыдзкӧ вот басӧка гижасӧ, а вот рисунокнас вот думайт сэтчӧ. Ми вермам ошшасьны сійӧн, что коллекцияын эмӧсь картинаэз быдӧс знаковӧй коми-пермяцкӧй художниккезлӧн, нія ыджытӧсь, нія тыртӧмӧсь. Эта картинаэз сэтшӧм художниккезлӧн, кыдз Виталий Оньков, Иван Крохалев, Дмитрий Евстигнеев, Геннадий Алексеев, Андрей Горкунов, Аркадий Мошев. Нія асланыс серпассэзӧн сьылӧтісӧ Пармалісь быдторсӧ, мыччалісӧ быдӧс басӧксӧ, интереснӧйсӧ коми-пермяцкӧй мулісь. Музейын уна картинаэз художниккезлӧн, кӧдна гижӧны ӧння кадӧ. Уналӧ тӧдса творчество Леонид Николаевич Бражкинлӧн, Михаил Петрович Гуреевлӧн, Артур Юрьевич Штейниковлӧн, Татьяна Николаевна Надымовалӧн, Нина Юрьевна Новиковалӧн, Полина Александровна Рычковалӧн да мӧдік художниккезлӧн, кӧдна пырӧны объединениеӧ «Художники Пармы». Вестипермь.ру. Все, что интересно пермякам. Главные новости Прикамья, репортажи и выпуски программ, прямые трансляции важнейших событий. Смотрите на сайте вестипермь.ру и официальных страницах ГТРК «Пермь» в соцсетях. Асыв гажӧна пондӧтчӧ, чульзьӧ, сьылӧ быдкодь кай. Муыс басӧка мӧдӧтчӧ, саймӧ менам Коми край. А сьӧлӧмӧй откӧпалӧ, мый тӧдчӧ, ме ог тӧд. Пета отир дынӧ тэрӧ да гажӧтчышта час мӧд. Привет! Здравствуйте! Мый этна тэ эстӧн керан? Вот сьыва. Сьыван. Мунам клубас, сэтчин челядьыс важын миянӧс видзчӧны. Мунам. И туман жагӧник ӧшис, и кывсасис ни петух. Лондӧм горыс кӧр ни есьтіс, бур стряпнялӧн кылӧ дук. А сьӧлӧмӧй откӧпалӧ, мый тӧдчӧ, ме ог тӧд. Пета отир дынӧ тэрӧ да гажӧтчышта час мӧд. О, кытшӧм бур нин ми тані кӧть дзижвы. Здравствуйте! Здравствуйте! Здорово. Ну, мы-ка вспомним. Вспомним песенки? Вспомним. Кыдз гармоньяыс паськалӧ, сьылан кыв омӧн горалӧ. Сьӧлӧм бӧра ёг да ёг, быдӧс дзирдзӧ кыдз кайӧ. Сьӧлӧм бӧра ёг да ёг, быдӧс дзирдзӧ кыдз кайӧ. Вот. Ну-ка, ӧні сцена васкаям, вспомним это танец. Ну, может, это репетиция была? Вот, ну-ка, пошли еще раз, пошли так. Три, четыре. на сцене должны жить. Живыми быть, а не вот такими. Вышли, красиво спели, сплясали и красиво ушли. Василий Дмитриевич для меня человек-находка. Я считаю, что он удивительный человек, который не просто играет по нотам, он и сам сочиняет музыку. Сочиняет слова песни. И потом народ слушает, вдохновляется этим. Он поет вместе с ним. Василий Дмитриевич дал мне новые знания, новые умения, навыки, как нужно держать себя на сцене, как нужно вести себя на сцене, чтобы не уходить с тональности в другую. Больше времени проводит, наверное, с коллективом. И это не один его коллектив, и хор у него есть, и «Дзюриджок» ансамбль, и индивидуально занимается с вокалистами. Он всего себя отдает этому. Сьылам быдӧнным. Челядьыскӧт ме уджа и ог пӧрисьмы. Том банан эшӧ. Челядь эм челядь ныкӧт. Кӧть сьӧкыт челядьыскӧт, но интересно уджавныкӧт. Ветлім ми ӧддьӧн уна, вот, мӧдік составыскӧт ми ветлім ӧддьӧн уна карлесӧ, вӧлімӧ ми и Финляндияын, за рубежом, кӧдӧ мыччаимӧ, и быдлаын ми сьывимӧ, мыччалімӧ ассиным культурасӧ. Культураас ме уджала сідзтӧ важын ни, а татчӧ локті уджавны в 2000 году. Примитісӧ менӧ на полставки шофёрӧн. Сідзкӧ ставкаэс эз вӧлӧ, и вот менӧ примитісӧ шофёрӧн. А ме ӧддьӧн татчӧ хотел локны эшӧ учӧтсянь, потому что ме пленись ӧддьӧн хорыс, кыдз сьывӧ. Ме учӧтсянь музыка дорын. Учӧтсянь ме кывзі пластинкаэз, воно миян выписывал, деревняас первӧй миян вӧі радиола. Пластинкаэс вӧісӧ, Пятя, ящичоккес вот эттшӧмӧсь, сэн тырӧн вӧісӧ, кстати, тыжда вӧісӧ вонмес. И сэтӧн песняэс мында вот сія орсӧны, ми вуннас включитам сойкӧт и масьтам только сьывам. Вот кытӧн ме развивал голос. Эта пластинкаэз дорын. Да сойкӧт концерттэз мыччам, соседдэс локтасӧ, комсеняс петамӧ да: «Перед вами выступают народные артисты». Садика ӧддьӧн гленитчывис сьывны. Ме прямо даже концерттэсӧ народнӧйесӧ видзӧтві с детства. Ну, сідз интересовался. Сэсся это, эг ни поны чапкыны, даже мама шуис: если ты хочешь сьывны, то постарайся, эн чапкы нем. Ме эм ӧддьӧн даже в радости быдӧс. Кытӧнкӧ и серавыштам, кытӧнкӧ и сэтшӧм, сія всё равно ещё и общение. Василий Дмитриевич, сія ӧддьӧн упорнӧй морт, сія, если сія хочет вот добиться кытчӧкӧ вот фестивальас мийӧ чтоб выступили бура, значит, мийӧ бура выступитам. Василий Дмитриевич и гармошкатӧг — это ни в какие рамки. Ми челядьсӧ шуам, мися, петамӧ сьывны ах керӧ, и чтобы народыслӧн настроениеыс вебис. А ачым кӧр пета, орсышта сэтшӧм басӧка. Ме орса нёль коллективӧ. Это «Дзоридзок» челядьыскӧт, ветераннэскӧт «Журавушка» и народный хор «Парма». И ещё кайва «Шадринӧ», сэтшӧм ансамбль тоже ӧддьӧн бур эм, нылӧ орсны, отсавны. Кӧр менам понісӧ кывбуррез петны, ме вот и понді старайтчыны, да и вот ӧні уже старайтча ещё гижны челядьыслӧ. Вот, в основном челядьыс менсьым песняэсӧ сьывӧны. Кин тіянлӧ этаын отсасьӧ? Нина Егоровна Брашкина мем кыввесӧ отсалӧ керны. И это, вӧчӧтны правильнӧя. Последнӧй куплетас эстӧн да вӧсявӧ сідз. А эстӧн первӧй строчкаыс оз вун. Так, а ну-ка, сьыв, кыдз сія пондас вӧсявны. А любим мы белое родное, живи, здравствуй, Родина моя, в сердцах ты наших будь всегда любимой, родная, милая наша земля. Вот это неправильно, сэк ме вон, ты сійӧс коп, ты вот это, ну, вӧсява. Уна, миян почти быдӧс песняэс мунісӧ через Нину Егоровну. Кытӧнкӧ мӧд ӧтикӧ, кытӧнкӧ кыкӧ, кытӧнкӧ мӧд строчка, кытӧнкӧ мӧд быдса куплет. А первӧйсӧ кӧр понім гижны песняэсӧ, дак блокнотам восьтам, миянлӧ гӧрд только исправляйтӧм. Кылыс, может быть, не совсем кытӧнкӧ не сія. Ме видзӧта, мый верма лӧсьӧта, кытӧнкӧ рифма лӧсьӧта, кытӧнкӧ кывсӧ вынажыкӧ, рӧмажыкӧ, басӧкжыкӧ сувтӧта, басӧксьӧтышта, кыті верма. Вот, и а смыслыс кольччӧ быдӧс сылӧн. Вот именно кыдз сы пытшкись петіс, сы сьӧлӧмись. Кӧр сія татчӧ локтіс, ме казялі, что это ӧддьӧн талантливӧй морт. Деревняись петӧм коми-пермяк ӧддьӧн бура чувствуйтӧ музыка, ӧддьӧн природа радейтӧ, ас гӧгӧр олансӧ. Но всё равно ковӧ ассит культуратӧ мыччавны. Вот мунан, быдӧнныс мыччавӧны, вот татариннэз воктӧны, ассиныс мыччавӧны, удмурттэз ассиныс, быдӧнныс, а ми мыля должны русскӧя сьывны? Ми должны ассиным комисӧ мыччавны, асланым кытшӧм культура, кытшӧм миян инструменттэз эмӧсь, кытшӧм мый, сійӧ ковӧ мыччавны. Ассиным традицияэсӧ. Мыля бы ме дальше уджа, если менӧ Москваын оценили ӧддьӧн ыжыта профессионаллэз, гармонисттэз, баянисттэз, поэттэз, композиторрез, менӧ оценили высокӧя, сетісӧ мем медаль, присвоили звание «Заслуженный гармонист России». Это ме должен дальше мыччавны, что ме, раз ме заслуженный, должен челядьыскӧт уджавны, коллективвескӧт уджавны. Вот. Ӧддьӧн это, мем это самая высокая награда для меня. Эта гармошкаыс меным донзис. Дядя кӧр куис, вот тётка меным шуӧ: «Вася, на тіянлӧ подарок, дядьыдлӧн кольччис. Ну вот, тіянлӧ сія пригодитчас». А меям как раз гармошкаыс, меям баян вӧві, сія не ӧддьӧн сэтшӧм, неважнӧй вӧві. А этӧ кыдз киам босьті, сія мелодичнӧй сэтшӧм. И как раз меям голос сьӧрті. Ми вӧвімӧ пятьӧн воннэс. Ӧні кольччим только вот кыкӧн. Куимыс меям воннӧ ӧддьӧн баянисттэз, гармонисттэз вӧвісӧ, орсвісӧ. Вот ме учӧтам ныись кыла орсӧмсӧ. И ме сы бӧрын пукся, гармошкасӧ босьта, ачым учӧтик, а гармошкаыс ыджыт. И вот ногкаэзас, нырас сэтчин. А чтобы этӧ керны, гижви ноткаэз, эстӧн баян вастӧ ноткаэз, а этчӧ гижви вон цифраэз. Цифраэз сьӧрті, вот и подбираешь. Первӧй песнясӧ ме веӧті этӧ: «Нывка пет, нывка пет, нывка дурнитӧ эз пет». Вот частушкаэс сэтшӧмӧсь. Нывкаэс ӧддьӧн любитӧны гармонисттэсӧ. Ёна нывкаэслӧ орслітӧ? Ме этот, кин любитӧны сьывны, нылӧ орсви. А кин оз любитӧ, аськӧт сія басӧк, аськӧт сія кытшӧм, меным лишь бы сьывісь вӧві, бокам пукалісь, сьывіс, отсаліс меным. Служиті ме ачым оркестрын армияас, сэтчин висьталісӧ: аккомпанемент — это фундамент оркестра. Вот это фундамент гармошки. Басссэз, это басссэз. Нія отсалӧны сьывны. Армияас сюри, карантинас жӧ воктіс дирижёр. Ну, сэтчин по этим, по подразделениям распределяли молодӧй солдаттэсӧ. И вот ме раз юа, кин, шуа, мыйӧн кужӧ орсны, кин кытӧнкӧ мыйкӧ это выступайтіс мый. Ме раз сувті рядовой такой-то, такой-то. Вот. И нуӧтісӧ проверитны. Ӧктісӧ миянӧс шесть человек. Ми мунімӧ сэтчин студияас. Слух, ритм, память быдӧс проверитісӧ. Сідз ме 2 года служиті, труба вылын орси. Нотаэсӧ сідзтӧ ме самоуч вӧві, дак нотаэсӧ тӧді. Главное, сэтчин скрипичнӧй ключыс нотаэсӧ тӧдны. И по нотам ме орсви. Куим кнопка ныран сэтчин. Перемас муні, ме сэтчин ветлі Прикамскӧй народнӧй хорӧ сьывны. Вот, сэтчин выступайті. А сэсся всё равно бӧр гортӧ кыскис, мамӧ дынӧ вокті. Вот и ӧні эшӧ клубас уджа. Всё народсӧ веселитан. Ме даже ачым ог тӧд, кыдз сія меям сэтшӧмыс воис, кысянь это оссис дарыс. Вот ме только песня за песней, песня за песней, и это, сы бӧрын где-то ӧксис меям дисквӧ, первӧй диск. Мый йылісь гижитӧ ни? А меям быдӧс, темаыс меям быдӧс, и школьнӧй годдэс, и природаыс, и тӧвыс, и гожумыс, и арыс. Но в основном меям тувсся песняэс, потому что тувснас ӧддьӧн гажа природаыс и саймӧк быдӧс. Вот это меям самый любимый. А медӧддьӧн меным отсалӧ ассаминька Валентина Фёдоровна. Когда ме вот гижа песнясӧ, и ме юава: Валя, ну-ка, кыдз тэ, оз повторяйтчы этаыс мелодияыс, кыдз, ну-ка, кыввес. Или кытӧнкӧ мыйкӧ ошибка, ну-ка, Валя, кыдз, ну-ка, мися, Валя, Валя, давай, ну-ка, мися, меным отсышт, ну-ка, кыдз. Вот сія вот. И оланыс эстӧн бур, и песняэс бурӧсь. Ой, гармошечка, тэ на корӧма, мийӧ сьыламӧ песня горӧ, медбы лоис гажажык олан.